Salama' sitammu mali' siman siduppa kaboro' lan Puangta Yesu Kristus. Dolo jomai la tarangi sia la tanannung Renungan Toraya edisi tanggala' 9 bulan 1 taun 2023. Ta massambayang. O Puang Matua, Ambe' makuasa diong tangngana langi', tu Puang unnampui te langi' sia lino, tu dao lisu masuanggana. Totemo Puang la umbasakan tu diona sura' madatummi. Passakkekan mintu' sola nasang Puang, sia iatu Roh Kudus lan kaleki Puang, tontong mibenkanni kima'din umbasai te kadammi situru' lan pa'poraiammi. Ma'kadamokomi Puang lako kami simisa-misa'ki, dennopa kima'din umbasai te pa'basan situru' lan pa'poraiammi, lan sanganna Puang Yesu, Puang Pela'bakna kasalangki. Amin. Kisah Para Rasul pasal 9 ayat 1 sae lako ma'pengkaseranna. Iamotu Saulus mengkatoba' nadadi rasulu'. Iatonna masarrangpa kasengkeanna tu Saulus, la morai umpakarrang sia umpatei tu to unturu' Puang, laomi lako tominaa kapua, umpalakui lako to sura' kuasanna, bai lako banua pa'kombongan dio tondok Damsyik, kumua ianna den tau unnolai lalan kepekalukan iato nabu'tui, na la muane na la baine, nabaa situang pungo lako Yerusalem. Diomo lu lalan tonna sikandappi'mo Damsyik, pakalan naparrangmo tu arrang dao mai langi' untikui. Songkami rokko padang, anna rangi tu gamara umpa'kadai kumua, "E Saulus, Saulus, ma'apari umpakario-riona?" Nakuami mebali, "Mindarokomi, Puang?" Ma'kadami nakua, "Akumo Yesu, tu mupakario-rio. Malimbangunmoko, mumale tama tondok, na lanpa mudipokadan tu apa sipatu la mupogau'." Iatu to nasolan male dittu bangmo ke'de' urrangi tu gamara. Apa moi misa' tau tae' nakita lako. Malimbangunmi tu Saulus diong mai padang. Iatonna bangunmo matanna, tae' bang apa misa' nakita lako. Narendenmi tau tu limanna nasolanni tama Damsyik. Tallung allo tae' napakita sia tae' nakumande sia mangiru'. Iate sitetena te pa'basanta nangina la dipokada ba'tu la dinannung lan allo katuoanta, tu kada iate lan mai renungan harian, iamotu napopembali Kristus. Inang buda bang to mai apa tang dikapang dadi belanna penggauranna. Kitari torro tolino nenne' ungkamangngai belanna sukaran tolinota, anna dikua kumua makaraka la dadi susito. Budamo ditiro sia dirangi tomai to disanga masa'ga', sia umpogau' bang apa tang melo. Pakalan situru' tu mengkana attu anna mendadi to kinaa sia male umpatale' sukaran alukNa Puang. Susimo rasulu' Paulus, dolona disangapa Saulus, misa' to Yahudi dadi dio Tarsus. Inang katandan tu kamasa'garanna, ondongpi lendu' nakabiri'na tu to Sarani. Dipokada kumua, masarrang tu kasengkeanna tu Saulus la morai umpakarrang sia umpatei to unturu' Puang. Iami to anna lao lako tominaa kapua umpalaku sura' kuasa, la napatama pa'kombongan dio Damsyik. Kumua, iake denni tau unturu'i tu aluk kasaranian, la napungo anna bai lako Yerusalem. Apa lan kalingkanna lako Damsyik, anna bu'tu tu arrang sia gamara kumua, "E Saulus, ma'apari ammu pakario-riona?" Gamara iato iamo gamaranNa Puang Yesu. Tallung allo tallung bongi tu Paulus tae' anna pakita sia tae' anna kumande sia mangiru'. Indemo te nanai bu'tu kamanapparanna Paulus, kumua iatu apa dadi lako kalena misa' kara-kara kapua lu dio mai Puang Matua, tu nanai Puang untambai la mendadi to sa'binna umpatale' kareba kaparannuan. Inang tang dilambi'i tu naanga'na Puang lako kalena simisa'-misa' tau. Iatu kuasanna untarru' mintu' a'gan sia tae' misa' tu nasattuanan torro tolino ungkullei la unnampangi tu kuasanna. Kemengkatobaranna Paulus mendadi pa'tuladanan kumua, iatonna mengkatoba'mo, iatu katuoanna nasorongan tappu' lako Puang. Iamoto anna ma'kada nakua, belanna iatu tuoku lako nasang Kristus, na kamatean tu kamauparan. Amin. Ta massambayang. O Ambe'ki Puang, kitodang tanga langi', dao Puang to kumombongta dao masuanggana to palullungan. Puang to titanan tallu batu lakikan, Puang Anak na Penaa Masallo'. Marannukan Puang, belanna mangkamokan mikampai tu urrangi te pa'basangki, sia urrangi tu diona kadammi Puang ullendu'i renungan harian. Marannukan Puang, tontong bang kumipassakkekan lan allo-allo katuoangki, tu la kinii ungkarangi tu diona ma'rupa-rupa pengkarangki lan allo katuoangki mondorngana kala lan te allo iate. Tontong bang kumipassakkekan bengkanni kamalekean sia makalaga-lagan Puang, kima'din ungkarangi tu diona ma'rupa-rupa pengkarangan, tu mangkamokan mipassanan simisa'-misa'ki. O Puang Ambe' dao suruga, tontong bang kami kambi' sia undaranai tu anakki mulai dolo bitti'na sia lako kapuanna lan passikolanna Puang sia lan pa'jamanna. Ia duka tu mai anakki tu tae' napa napa'jaman, tontong bang kami passakkei ben karangi lalan Puang, belanna nama'din unnappa'i tu pengkarangan situru' lan pa'poraiammi Puang. Daranaimokan lan allo katuoangki, allo sia bongi Puang, Dennoupa' kimatoto' ungkarangi tu diona ma'rupa-rupa pengkarangki. Iamote tu pa'palakungki Puang, lan sanganna Puang Yesu, Puang Pela'bak kasallangki. Amin.